Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадиоздзыргӏвчва. Хӏара хӏычӏвгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Абаза гӏвгӏвы, ауысагӏв, атакӏыгӏв, абаза ашваква ргӏвгӏвы Цекъва Пасарби Квчыкв-йпа дгӏадрищтара йахъыцӏыз асквшышв. Ауи йыхьыз ахъмаштылра йазынархата Байрамкъва Халимат Башчи-йпхӏа лыхьыз нкъвызгауа Къарча-Черкес Республика Къральыгӏва национал библиотека апны йакӏвшаз айззара хӏыжвлара рыхъазлагьи хӏреспублика ажвлараква рыхъазлагьи турых магӏны аман хӏхӏварыквын хӏгьгӏващушым. Ауи айззара гӏахъитӏытӏ ари абиблиотека адиректор Хапчай Салых Усыф-йпа, йгӏаликӏгӏатӏ ауи айшыста Цекъва Пасарби йгвы дшгӏатахаз, ауи йыршӏыйара магӏныта йаму. Апхьахьа литературадырыгӏв Чкалаа Пётр йауацӏыхта даквчважватӏ Цекъва Пасарби йыршӏыйара мгӏвата йгӏамидаз. Ргӏагвалашвахракви ргвгӏанагаракви гӏархӏватӏ ари айззара апны апхьахьа Пӏаз Сергей, ауысагӏв Шыбзыхъва Лариса, «Абазашта» газет аредактор хъада Къвылф Ардаус. Цекъва Пасарби йзынархата ражва гӏархӏватӏ Къарча-Черкес Республика Ауагӏа райззара апарламент адепутат, арегламентли амандат азцӏгӏараквали акомитет аунашвачпагӏв Быджь Исмель, ГТРК Карачаево-Черкесия апны абаза бызшвала арадионатраква акӏвзыршауа Аджьбакь Хӏаджьисмель, Малоабазинск аквтанай апхьарта директор Агъба Амазан, «Вестник народов Кавказа» газет аредактор хъада Нартокъва Султӏан. Цекъва Пасарби йдуней хьзыта йалтын ари айззара ауатыкв йгӏаталгатӏ аэлектрон презентация гӏальамат абиблиотека абиблиограф хъада Бучукури Зарема. Ашваква гӏайхӏватӏ Къарча-Черкес Республика лагӏатгара зму ашвахӏвагӏв Меремкъвыль Ачар, Цекъва Пасарби йуысаква йгӏарыпхьатӏ Къарча-Черкес медицина колледж астудентква Бушмина Анастасия, Едагушева Сабина, Къалмыкъ Сара, Илан Камила. Цекъваргӏа рткъвымра хьыла дгӏачважватӏ Цекъва Пасарби йпа Цекъва Хасан. Гвашвтхуасын сентябрь 14 атшын йнахӏтыз хӏычӏвгӏва радионатра шабгаз Цекъва Пасарби йзынархата ари апрограмма акӏвзыршауа йгӏвыз арадиогӏахӏвахра абыхъв шкъвокӏва йазалхӏхтӏ. Цекъва Пасарби йыхьыз ахъхӏвалата йадгӏагалтӏ хӏара йыхьыз йшвзадгӏагалыз арадионатрагьи. Адуней гӏаквылтӏ дуней хӏва пшдзата йызхьзу азкӏкӏра. Ауи абаза гӏвгӏвы Цекъва Пасарби йуысагӏвыраква аншвалтӏ, йаргьи Пасарби дгӏадрищтара йахъыцӏуа асквшышв йапылуата йгӏацӏцӏтӏ. Ауи йаншвалтӏ Цекъва Пасарби йуысаква, йашваква, йпоэмаква, йатакӏраква. Азкӏкӏра адыркӏылтӏ Чкалаа Пётри Чкалаа Георгии. Ауи йахъадзгылу апхъажвада авторпӏ Чкалаа Пётр. Ари йахьчӏва швгватра ззынахӏырхауа радионатра апны швара швгватра рзынахӏырхитӏ апхьахьа Чкалаа Пётр ауи азкӏкӏра йазигӏвыз апхъажва йгӏалхӏхыз шчвараквакӏ. Швгӏарыздзыргӏвы ауат. Цекъва Пасарби асквш 1942 сентябрь 1 Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны дйытӏ, ауаса 4 сквша рахӏа йхъымцӏскӏва йтгӏачва Малоабазинск йайтыпатӏ, ауи йгӏалцӏла йгӏадзынгылрагьи йщаквгылрагьи ари акыт апны йакӏвшатӏ. Апхьарта быжь-класскӏ дангӏалга Черкесск йтагылаз педучилище дыцӏалтӏ, араъа дапхьауата асквш 1951 агӏан йапхъахауата Пушкин йуыса «Агъны хъвлапны» «Зимний вечер» абазала йатайкӏтӏ. Ауи данадынхалуаз, йара йшихӏвахуазла, абаза гъыбзаква рмакъым йтайыргылтӏ. Уацӏыхъвангьи йара йхъатачӏв уысаква анигӏвуазгьи ауи агъыбзаква дыршӏпшуа, ауат рщаквгылща гӏайрысабапуа акӏвын дшынхуз. Ауи ауыслагалагьи рыцӏа йкӏьасата Тхӏайцӏыхв Бемырза араса йгӏайгвалашвахуан. Асекция алачӏвараква рагӏангьи ахъазыкӏ хӏанйата хӏанайчважвузгьи Пӏатӏа ауи акӏвын йыгӏвзачва, йаргванчва шйыпхьуз Пасарби йуысара апны алитература хабзаква шмыгӏвхъигуз зъараны йахӏхӏвлакӏгьи йгӏайгвынхӏыргӏвырныс амаль гьхӏмауазтӏ. Йуысаква гӏащтӏахӏцӏалунта йхӏырбалун ауат рцӏыхъваквшвараквала йшацамхъуа, ауат макъым шрымам агьиква. Йара дайрышхунта йара закӏы йхӏвалун: Швара швлитература теория сара сгьампхьатӏ, сара уысакӏ анзыгӏвра ауи уарадызшва сгӏапхьитӏта, сбжьы амкӏуа йаъазтын йауаштӏ йспхьадзитӏ. Сара йсцӏыхъваквшваругьи йсритмикугьи ауарад акӏвпӏ. Джьащахъвапӏ. Сквш щарда нахъыц ауысагӏв Жвабыча Мира Пасарби йпоэмаква Къвбина тшпапны гӏаншаракӏи быхъвхъвыкӏ ахъазла гӏахӏвахри йрылкӏгӏара хъадата йрылылбгӏаз агъыбзаква йшраргвану акӏвпӏ. Агӏвпоэмакӏгьи поэма-гъыбза хӏва урыпхьа йауаштӏ. Ауат ргӏвыщала, рнашхла, рчпащала ашва ацӏыуа йашӏырпшыпӏ. Арат ашвапхаква нахвата йудырбитӏ Пасарби йыршӏыйара амгӏва ахъа угӏалагата йуысара ашӏалахӏвара ашваква йраргванын. Асквш 1951 агӏан Пасарби педучилище дангӏалга Абаза газет аредакция нхара днарахвтӏ хальат гӏалхыгӏвта, корректорта, уацӏыхъван литература адынхалыгӏвта, литературный сотрудник. Йара ауи асквш аконституция аннарахв амш йадахӏвуата, декабрь 5, агазет йгӏанырцӏатӏ Пасарби йапхъахуз йуыса «Сталинская конституция». Ауи йащтагӏайитӏ ауысаква «Агӏапын», «Украсноармеецханыс насып дупӏ», «Йхвитхаз руарад», «Атурых мухӏаджьыр». Ари акӏвпӏ Пасарби алитература апны йапхъахауа ачӏвырхъаква златипыз. Ауи азаман ауысагӏв шӏа йхӏальшанква шаъаз дара бзита йгӏарбатӏ Джыр Хӏамид йгӏагвалашвахра «Амара йгӏанаршӏыхаз» апны. Йгӏалхӏхпӏ ауаъа тшцӏаракӏ. Пасарби йуысаква йапхъахауата йызйырбуз Хӏаджьгьари йакӏвын. Хӏаджьгьари йшан ауын, дщаквкӏын. Пасарби йуысаква рбжараква анйайхӏвуазгьи дымгвжважвауа, йажваква дрызхъвыцуа, абанахьыз зджьара хъаракӏ йыцӏахаз йгвтара йызгӏацӏымххуазшва уйылапшуа дчважвун. Пасарби ауи йщаквкӏра йыламкӏва дгӏвыласын. Ауи гӏалцӏла Хӏаджьгьари йаъаща дащуан, тшгьизыщаквымкӏуазтӏ. Пасарби йшӏа слымхӏа йгӏатайкӏуанта йхӏвалун: Сагӏвимкъьарагӏатӏ, ари дашӏарысх, мо ухӏвума йапсимырххвауата ласыта, йгьауам хӏвата далгарагӏатӏ. Арат агӏвыджь Хӏаджьгьарии Пасарбии бзидздза йабабауата, айщчва рапш йабапхьадзауата йара фатаркӏ йацбзазун. Ауи апш амакӏырала йабаршыта йанцахра йгьамайчважвузтӏ. Ащымта анхара йангӏайра Пасарби дсыхӏвун: Йзымгӏвахтӏ, Хӏаджьгьари, йахъа хӏйыргвыжвкӏын чайгьи хӏымыжвуата хӏгӏагварцӏтӏ, йахъагьи хӏгьымчатӏ, унай ахыгӏвгьи хӏацшвырча хӏва. Уалей, йара йахчала симырчауата шизымцара, йахъа сзыргвыжвкӏыз йара ауи гьакӏвымма хӏва дгвыргъьачӏвауа Хӏаджьгьари дмышрыкъвун. Унай, шӏагӏварахӏ, йара ауи акӏвпӏ сцӏыхъва узтымцӏуа, йхӏвунта Пасарби ачарта хӏйырцун. Ачарта хӏнашылта айсва хӏанадзхъачӏварагьи Пасарби йуысаква хӏрылачважвун. Сара йсгвапхитӏ, ауаса Пӏатӏа йбзизара, йцӏулазара, хъвыцра щарда гӏаныцӏуата йаъазара стахъыпӏ, гӏацицӏахуан Хӏаджьгьари. Пасарби датагвыжвкӏхуанта дгӏайпшӏагылуан: Ачӏвыйа цӏолата, бельла сружуашма? Абашта айсра ду ангӏалага, асквш 1941 август мыз, Пасарби арра дызшӏырттӏ. Сталинград йтагылата айсыгӏвчва шӏаква ъадрыхӏазыруаз аучилища пщымызкӏ дапхьатӏ, уацӏыхъван айсра дпшцӏалтӏ. Ауи аналга Абаза-Хӏабльа апыцӏв апхьарта арыпхьагӏвта дынхатӏ. Аршӏыйара дазыгӏахъынгӏвхтӏ. Асквш 1950 агазет йгӏаквицӏатӏ гӏвуысакӏи «Ахвитра амара», «Сара сашва» поэмакӏи, акӏварбах хъагӏитӏ. Анахьани асквшгьи ауат йрыщтагӏайитӏ «Ауагӏа хӏкъару багъьапӏ», «Архъа хъвыхӏ». Арат агӏвыраквала тшгӏахънатӏытӏ асквш 1955 йгӏацӏцӏыз йапхъахуз абаза гӏвгӏвчва разкӏкӏра «Чкӏвынргӏа рбжьы». Йара араъа йаншвалтӏ Пасарби йгӏвыз «Ажьурала хӏгьахърым» уысагьи «Акомсомолец йхъацӏара» поэмагьи. Ари агӏамта Пасарби йыршӏыйара датша нархаракӏгьи нанауахвитӏ. Асквш 1950 ауи абаза бызшвала йтайкӏын йгӏацӏищтӏ Каверин йхабаргӏвра «Ахъацӏара апхьарта», «Школа мужества». Хвысквша анцӏы, асквш 1955, йара Ауаса абазала адуней айырбатӏ Кожевников йроман «Йбзу дзы». Ара апны йшгӏаддыруа хӏажва апхкъьапӏта датша хъатакӏ гӏахӏрыкӏыпӏ. Ахъахьыла хӏызлачважваз Джыр Хӏамид йгӏагвалашвахраква рпны апсуа бызшвадырыгӏв Хашба Арсений асквш 1920-ква рагӏан хъвыжв ду дшдрайгваз йауацӏыхта йгӏарбапӏ абаза кытква йгӏартыцӏыз акъвабызчква, акӏыжкӏыжчква, апхарчӏакьасыгӏвчва Арсений дъадзасасуаз Заурым Баталбий йхаквтша азыркӏкӏын йакӏвшуз ачаражвра апны йгӏахъвмартӏ. Араъа йгӏалхӏкӏгӏапӏ ашвакви агъыбзакви йырпщылу тшшваракӏ. Хӏацӏыкъва Адам йара йхъатала йалайцӏаз йгъыбза «Акъвабызчгьи дасуа» йанихӏвуз акъраль ахъагыла-ацӏагыла йыздзыргӏвуан. Ауи амщтахь агвып гӏайыхӏван Сармасей лашва рзихӏватӏ. Ауи быжь пшдзадза йыман. Ахъвыжв Адзынтӏатӏа гъыбза шӏыцкӏ йара йалайцӏан йхӏвахуан. Ауи йаздзыргӏвуаз ахъышв йгӏакӏылпшуаз апхӏвысква тшырзымкӏхуата йчӏвыуан. Ауи агъыбза бзита йаквлыршвауатагьи Тхӏакӏвщын Хацацагьи акъвабыз дасуан. Йынджьыгь-Чкӏвын йауакваз акӏыжкӏыж йацахуа, апхарчӏакь йасуа Кына йпхӏа Минат лгъыбза рхӏватӏ. Ауи ацӏыхъвала ахӏабазква йрыцыруысаз ашвагьи йатархӏвахтӏ. Ари атшшвара йгӏащаквнаргылхитӏ асквш 1940-ква хӏыбызшва йазалхыз ахӏарыфква анхӏымамызгьи ауагӏа ауарадкви агъыбзакви шыруысуз. Ауат йрыуата гӏвыджь рыхьызква ащаквхатӏ: Хӏацӏыкъва Адами Адзынтӏатӏи. Йгӏвыджьхауа йыршӏыйара азаман йгьгӏалымстӏ. Хӏацӏыкъва Адам йыгӏвуысакӏ апрофессор Генка йнапӏлагӏвыраква йрылата йгӏацӏцӏхтӏ, ауаса ауатгьи рмакъымква гьгӏанымхатӏ. Ауи ауыс Джыр Хӏамид араса далачважвун. Тобыль Тольыстан дйыцта Хӏацӏыкъва Адамгьи аредакция дгӏайзапытуан. Адам дгӏашылуазтын, ауи йнапӏы гьымцырам, уысакӏ, ашвакӏ гӏайгтӏ. Адам йуысаква йара ймакъым ритуан, йхъатала швата йхӏвахуан. Данапхьара закӏ ацӏубуазтынгьи ашвата йанихӏвара йуызгӏалхуаз гьаъахмызтӏ. Ажваква амакъым бзита йзаквыршвун. Ауи агӏан анота ззыгӏвуаз гьхӏымамызтӏ. Ауи йгӏалцӏла Хӏацӏыкъва Адам йажваква нотата агазет йгӏаквшван рмакъымква хӏчвыдзтӏ. Ауи акӏвпӏ ауыса йгӏвыз, амакъымгьи йзитыз, «Октябрь ашвагьи» йазнийыз. Хӏамид даквшахӏатхитӏ уыса лазцӏузгьи, ауи макъым азгӏазхъвыцуазгьи айсра апхъалагьи абазаква йрылан. Ауат йгӏандыршаз рыуа гӏвба-хпа текст ракӏвмызтын, арахьарат рмакъымквагьи азаман йагатӏ. Йгӏахӏыргвалашвахпӏ датшагьи закӏы. Пасарби йапхъахуз йуысаква рыуа азакӏ йахьзын «Йхвитхаз руарад» хӏва. Айсра апхъалагьи ауи амщтахьлагьи йгӏаншалун ажва, ашва ауыса йанадзхъадыргылуаз «Пионер ашва» Тобыль Тольыстан, «Апартизанчва рашва» Швзыкӏьа Шгӏамби, «Аколхозникква рашва» Тхӏайцӏыхв Бемырза. Ауат зымгӏвагьи ахъазгӏваца уысан, йгьашвамызтӏ, макъым гьрыцымызтӏ. Ауаса абар асквш 1955 июнь 23 атшын йгӏацӏцӏыз агазет «Атшыхчагӏвчӏва» йашва гӏанылтӏ: Апхын ащхъа швгӏайта гвыпта арахвчва анырзаквшвцӏуз, сгвы йгӏатахатӏ сыпшдза. Ащхъа йукӏыз бзибара швабыжта йдудздзапӏта, йхъацӏа, сыпшдза, зынзаджвыкӏгьи сара сгвы быштымшвтуа. Арат ажваква ауысагӏв ауагӏа рмакъым йтайыргылтӏ. Уацӏыхъван Пасарби йуысаква йара-йара макъым рзыгӏанйыршауа далагатӏ. Абаза бызшвала арадио гӏачважвауа йанджвыквыл ауат ауарадква йара йхъатала йгӏайхӏвалун. Абараса абаза бызшвала ашваква ргӏаныршара шӏыц-шӏыц йгӏаджвыквызцӏахыз Цекъва Пасарби йакӏвпӏ. Заманкӏ анцӏы ауи йгӏайыцӏагылхтӏ амакъым гӏаныршагӏвчва Гваджьа Абрагь Зауыр, Гваджьа Галина, Иуан Муса, Чквтӏу Владимир. Асквш 1975 йгӏацӏцӏыз ауысаква раскӏра «Сгвы ажва» апны ауысагӏв йашваква зикӏкӏын гвып кӏьыдата йгӏайырбатӏ. Ауат йрыуапӏ уарадыжв, ацӏараква, апхӏвыспа луарад, «Бгӏашӏас, сыпшдза», «Мачӏдзакӏ бгӏашӏас», «Албыргӏан», «Хъвыжвду», «Ашва», «Тапанта, са стапанта», «Гваран швырду», «Дуней». Асхӏаусыгӏва гьхӏыздырам, ауаса атшыхчагӏвшӏа йашва ауат йгьрыламшватӏ. Рахӏа йджьащахъваху Пасарби уарад анихӏвуз, асарныкь дистагӏа йахвуанта йнапӏы йыцӏайрыхъвмаруа макъым гӏатищтуан. Ауи даквшахӏатхауата Муратыкъва Николай йгӏайхӏвахуан: ашӏала уарадква йанакӏвызлакӏгьи рыцын Пӏатӏа йпхьарца асарныкь дистагӏа. Ауи йгьи къвабызын, йгьи пхарчӏакьын, йгьи барабанын. Ауи акӏвпӏта, Пасарби йуарадыршӏыйара СССР акъраль дугьи йрылалтӏ. Абари акӏвпӏ йанадзауа апхьахьачкӏала Пётр йгӏвыра йапхъадзахауа акъыжвква лызгаз йауата йахьцӏышвдза дгӏагылыз арадио анатра йналахӏыргылырныс йхӏмурадыз. Чкӏала Пётр йгӏвыра йгӏалхӏхта апхъахькӏьала йадгӏагалуаш хӏрадиоанатрагьи датшагьи тшчвараквакӏ налахӏыргылуаштӏ. Апхын ащхъа швгӏайта гвыпта, арыхъчӏва анырзахӏхуа сгвы йгьтам, сыпшдза. Ащхъа гвыбзибара швабыж йдудзапӏта йхъацӏа, сыпшдза, зынзаджвыкӏгьи сара сгвы быштымштуа. Хъвлапныла акъва швгӏайхта гвыпта, йшвхӏвуз ауарадква йгвападзан, сыпшдза. Бара йщтӏыху бжьыла ауарад анбрыпхьдзу сгвы атахатӏ, щаща, абыхъвква йырхӏварквын йгьырпагьажьта. Октябрь праздник тлапӏа амш йхӏпӏалъапӏта йнабасхӏвитӏ, бгвы йтакӏы, щаща. Анасып гӏачӏвыхамта ари атшын акӏвта йхъацӏа, сыпшдза, ауралагьи хӏнасып щарда злуш. Апхын ащхъа швгӏайта гвыпта, арыхъчӏва анырзахӏхуа сгвы атахатӏ, сыпшдза. Ащхъа гвыбзибара швабыж йдудзапӏта йхъацӏа, сыпшдза, зынзаджвыкӏгьи сара сгвы быштымштуаш. Хъвыжв пшала уанащитӏ щымтала Йынджьыгь, йатачӏвитӏ акӏварла йкӏаркӏаруа Бабыгв. Убата хӏара урамква ртыбгӏара анцӏрала сгвы йтазлуш сара салбыргӏатӏ. Убата хӏара урамква ртыбгӏара анцӏрала сгвы йтазлуш сара салбыргӏатӏ. Абзазара амгӏва зджьара сагарыквын, суызгӏайхныс сгӏагвжважвитӏ срикыт Албыргӏан. Ссабихъа агара сбалигъра арыпхьагӏв, уасшвдырра аргвышхвагӏв сара салбыргӏатӏ. Ссабихъа агара сбалигъра арыпхьагӏв, уасшвдырра аргвышхвагӏв сара салбыргӏатӏ. Уа упшдзара, уа упшдзара, шӏырпшыра гьазсауам, уа ухъгӏара, уа ухъгӏара, сгвы йгьыквцӏуам зынгьи. Йуызсыму сбзибара сынцӏра йабзибарапӏ, йауразтӏ уынцӏра пшдза сара салбыргӏатӏ. Йуызсыму сбзибара сынцӏра йабзибарапӏ, йауразтӏ уынцӏра пшдза сара салбыргӏатӏ. Заджвыта. Ачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуызсым уысбзибара, гьазхъума, сатей, гьазхъума, сатей? Ей, гьсызгӏауам уара уысзырпшра, уара уысзырпшра. Са йуызсым уысбзибара, гьазхъума, сатей, гьазхъума, сатей? Ей, гьсызгӏауам уара уысзырпшра, уара уысзырпшра. Псабара суратква йхӏва псагӏв сауытӏ, псауытӏ. Заман ащтацара уащтӏызхуа уара. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ сдуней, уара уа. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ сдуней, уара уа. Йанкъвакъвитӏ адзыгӏв гвартӏвалквын аквшвара пшдзадза. Агвацта йапымшвтуа тшыгӏвра атыгӏвитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Йзачӏвыта гьухъгӏайа уара адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыптакӏвын чвара, сыптакӏвын чвара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыптакӏвын чвара, сыптакӏвын чвара. Хӏара хӏытшгӏва радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.